Good morning. Welcome to Bilingual Storytime. My name is Miss Claudette. Bienvenidos a la hora de los cuentos bilingües. And to get started, we are gonna do a finger play, the Itsy Bitsy Spider. You know, the finger plays are a great way to help your children develop their fine motor skills. And also, the hand and eye coordination. So let's do the Itsy Bitsy Spider. The Itsy Bitsy Spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried upon the rain. And the Itsy Bitsy Spider went out the spot again. And now you can do the same movements, but we are gonna sing it in Spanish, en español, okay? So these are the lyrics. I'm gonna sing it, but you do the finger play, okay? Es la pequeña araña. La pequeña arañita subió, subió, subió. Vino la lluvia y se la llevó. Salió el sol y todo lo secó. Y la pequeña arañita subió, subió, subió. Muy bien. And now I'm gonna show you the book that we are gonna read. And the title of the book is Where Are You From? But we are gonna read it in Spanish. ¿De dónde eres? So the book is available in English and Spanish. And Where Are You From? Is written by Jamily Said Mendez and illustrated by Jamie Kim. And the publisher is HarperCollins. So it's a powerful story about a simple question. Where are you from? When a young girl is asked, where is she from? Where is she really from? She's no longer as sure as she was. She decides to turn to her dear abuelo for some help with this ever persistent question. But he doesn't quite give her the answer she expects. ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? Preguntan. ¿Tu mamá es de aquí? ¿Tu papá es de ahí? Dicen. Soy de acá, de este lugar, igual que todos los demás, digo yo. No, ¿de dónde eres de verdad? Insisten. Le pregunto a mi abuelo, porque él sabe todo. Y al igual que yo, tiene un aire de como que no es de aquí. ¿De dónde soy? Abuelo piensa, entrecierra sus ojos como si estuviera mirando adentro de su corazón para encontrar la respuesta. Tú vienes de las pampas, del campo libre y abierto, dice. Vienes del gaucho valiente y fuerte, del río marrón que limpia y alimenta la tierra, que nos da el grano para el pan, la leche de las vacas.
Eres de montañas tan altas que le hacen cosquillas en la panza al Señor Cielo. De donde el cóndor anida a su familia y el jaguar merodea en las noches. Pero también eres de los mares cálidos y azules que alguna vez los guerreros de bronce trataron de domar. Y que las palmeras elegantes acarician con sus dedos. Eres de huracanes y tormentas oscuras. Y de una ranita cuyo canto llama a los isleños para que vuelvan a casa cuando el sol se va a dormir. De esta tierra donde nuestros ancestros construyeron un hogar para todos. Aún estando encadenados por el color de su piel. Eres de las abuelas que buscan a sus nietos y nietas, esperando siempre, esperando en una plaza, sus pañuelos blancos envolviendo el dolor de sus recuerdos. Vienes de la luz del sol, que ilumina nuestro camino en este mundo y de la lluvia que lava y limpia nuestros errores. Pero abuelo, le digo, ¿de dónde soy yo de verdad? Abuelo se ríe. ¿Quieres un lugar? Señala a su corazón. Eres de aquí, mi amor, y del amor de todos los que existieron antes de nosotros. De aquellos que soñaron contigo al escuchar una canción bajo la cruz del sur. O a leer las palabras de un libro escrito bajo la luz de la estrella del norte. Tú, tú eres de todos nosotros. Lo soy. El final. Espero que les haya gustado este libro. I hope you like the book. And remember, the book is also available in English at the Loveland Public Library. And that's all for today. I will see you soon. Nos vemos. Hasta pronto. Adiós.